O lijepa, o draga, o slatka slobodo. Sve češće pomišljam na toplom australskom suncu, na taj Gundulićev spjev. Sjedim uz Pacifik s pogledom prema gore, na jednom valovi mi donesu pozdrav iz mojega grada uz Jadransko more. Trčim ludim gradom da s nekim radost podijelim. Na jednoj ljudi čudnovati, umjesto zlatnom teletu, kao u Mojsijevo doba, klanjaju se Bogu od papira zvani dolar. Sputani lancima i okovima od papira izgubiše svoju slobodu. Trčim, padam, dižem se i sve mi se u glavi vrti. O lijepa, o draga, o slatka slobodo, Božji dar je poslije smrti.